myit mada ai lam ngu ai n nga yang, masha a langai na asak hkrun lam mahkra gaw chyasi sha re. Rai timung, myit mada ai lam nga ai, rai timung, myit mada ai lam shut mat jang, gam mali la re. Dai re majaw gaw, anhte a myit mada ai lam gaw hpa baw rai ra, gara hku na anhte a asak gaw kaning re hpe myit mada ra ai ngu hpe, dai ni rau sha mungga hta n-gun jawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni, yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai ni gaw anhte rau sha myit mada ai lam hpan masum ngu ai ga baw gaw anhte rau sha n-gun jawm la ga. Masha gaw myit mada ai lam n nga jang mung, hpa akyu n rawng ai, chyasi hte bung ai. Anhte shawng lam hpe myit shingran tawn da ai myit mada ai ngu ai, ndai nga jang she, anhte na asak hkrun lam hta e, shinggyim masha langai na asak hkrun lam hta e, shi galaw ai lam mahkra gaw lachyum pru wa na, akyu rawng wa na. Rai timung, dai ni anhte myit mada ai gaw rai sa. Rai timung, anhte a myit mada ai lam wa shut taw jang mung, anhte galaw mat ai lam yawng mahkra gaw kaman lila ring, asak hkrun lam a matu hta akyu n rawng ai lam. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa baw hpe myit mada na, Chyum laika hpe hti mayu ai. Hpaji Ningli laika daw kaba 5 kaji 10 hta ning nga tsun ai. Gumhpraw marin ai wa gaw gumhpraw hte myit dik lu ai n rai, sut su mayu ai wa gaw sutgan jat timung, myit dik lu ai n rai. Dai mung kaman lila rai nga ai. Ndai kaw gaw, nambat langai, gumhpraw marin ai wa gaw, gumhpraw hpe sha myit mada ai, gumhpraw sha marin ai. Dai majaw gumhpraw marin ai wa gaw na gumhpraw hte myit dik lu na ni? Dai majaw, anhte gaw gumhpraw lu na matu, gumhpraw lu na matu ngu ai hpe sha baw bang wa shaloi, gumhpraw n ahkyak ai, n ahkyak ai, gumhpraw ra ai. Rai timung, dai hpe hkrai sha myit mada ai shaloi, gumhpraw na majaw hten mat ai grai nga. Dai ni nkau ramma num masha ni gumhpraw lu mayu majaw hten mat ai grai nga, tinang a prat hpe a baw rai gumhpraw de galai kau ai. Ning re mabyin ni grai nga wa. Dai rai majaw gaw, hpa baw de bung ai ta ngu she, gumhpraw marin ai mung, gumhpraw hpe sha myit mada ai, gumhpraw lu na, gumhpraw lu na, gumhpraw ga hku lu na ngu sha, myit ai wa na asak hkrun lam mung, kaman lila re, prat sum ai, hten ai. Gumhpraw n ra n rai, ra ai, rai timung, gumhpraw hpe hkrai sha baw bang taw jang, anhte a prat yawng mahkra hten mat. Nkau mi gaw gumhpraw grai lu, gumhpraw lu na, gumhpraw grai jai jai rau hkrai, gumhpraw grai hkrai pyaw mat nna, asak prat hkrun lam mahkra hten mat ai hkrai. Dai ni nkau ramma ni gumhpraw lu mayu ai, gumhpraw lu mayu re majaw gaw, hpa mung, hpa hkrup yang, hpa galaw wa, kaning rai na re nga timung, gumhpraw sha lu na rai jang gaw galaw wa, ngu mi gaw, ndai lam gaw hpa baw ta ngu, gumhpraw hpe myit mada rai nga. Gumhpraw, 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 shi na baw nu, shi a myit gaw galoi ma gumhpraw sha rawng ai. Dai majaw dai gumhpraw hpe myit marin ai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, kaman lila re ai, sak prat hkrun lam hta e hten za ai lam re. Gumhpraw n ra ai ngu n tsun ai, gumhpraw ra ai. Galaw ga, bungli galaw ga, gumhpraw tam ga. Rai timung, anhte ndai hpe hkrai sha myit mada taw na, dai hku n re ai, ngu hpe tsun yu ai. Dai hku n re, gumhpraw hpe shaman ya ai Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ra ai. Haleluya. Anhte a magam bungli hpe shaman ya ai Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ra ai. Dai majaw anhte galaw ai magam bungli gaw kaja ai magam bungli rai ra ai. Anhte lu ai gumhpraw kaja ai sutgan rai ra ai. Haleluya. Karai Kasang a mying ningsang nga nga. Dai gaw, gumhpraw hpe hkrai sha baw bang na, dai hpe hkrai sha myit mada taw ai, ndai hpe hkrai sha myit taw ai, ndai na matu sha asak hkrung ai ngu gaw kaman lila re ai. Nambat langai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta ngu she, sut su mayu ai wa gaw sutgan jat timung, myit dik lu ai n rai. Sut su mayu ai wa, sutgan gade jat timung, myit dik lu ai n rai. Dai majaw, sutgan jat ai ngu gaw kaja ai, rai timung, sutgan jat wa na hpe hkrai sha myit nna, sutgan mahkra hpe shaman ya ai Karai Kasang hpe anhte myit dum ai lam n nga ai, shi hpe anhte myit mada ai lam n nga jang, anhte gade lu timung, Myen ga malai nga ai, ikpau ne hpa kau ngu i, tawng jawaw hte shu hta bang ai nau bung ai, sai pru jang gaw hka jaw lan sha rai mat na, gade lu timung, ndai gaw anhte myit dik na n rai. Dai majaw dai ni anhte nkau mi grai lu ai, rai timung myit n dik hkraw ai. Myit n dik hkraw ai, dai majaw galoi mung nyap lu, nyap sha, maw lu, maw sha, adip arip rai na hkrai sha myit wa. Ndai hpe shaman ya Karai Kasang hpe anhte myit n dum ai, shi hpe myit mada lam n nga mat ai. Dai rai majaw gaw, hpa baw ngu mayu ta ngu she, anhte a sutgan a matu sha asak hkrung ai mung anhte n rai ga, sut su na matu sha asak hkrung ai mung n rai ga. Nang sut su ai lam gaw Karai Kasang a hpung shingkang shatan shadawng na matu gaw rai ra ai. Dai majaw sut su na matu ngu ai ndai hpe hkrai sha baw kaw n bang da nga, nambat lahkawng. Ndai hpe hkrai sha baw kaw bang da, ngai gade ram lu ai, gade ram nga ai ngu hpe hkrai sha, na a sutgan hpe hkrai sha nang myit shang sha taw na yang, ndai mung kaman lila re, kaman lila re. Dai majaw dai gaw anhte myit dik ai lam n nga, myit pyaw ai lam dai gaw n re. Ndai lam ni mahkra anhte gade lu na, grai lu na, grai myit pyaw nga ni n nga. Grai lu na myit ru taw nga nkau mi. Grai lu na baw rai nga, ndai bai gara hku kaning di ra na ngu grai myit ru taw nga. Dai re majaw gaw, dai ni n-gun jaw mi hpaw pata ngu shaloi, nang lu ai kaja ai, nang sut su ai, sutgan lu ai, hkrak ai, rai timung, anhte a sut su ai, sutgan lu ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai u ga. Na a sutgan mahkra hpe Karai Kasang shaman ya re ai. Na a sutgan mahkra Karai Kasang jaw da re. Dai majaw, ndai hpe sha anhte myit mada daw n re sha, ndai hpe shaman ya Karai Kasang hpe anhte myit mada ga, shi hpe myit marin nga ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hta. Dai majaw gaw, nambat masum gaw hpa baw da nga shaloi, Chyum laika hpe hti mayu ai, Shakawn Kungdawn 37, kaji 9 hpang 3 daw gaw ning nga tsun ai, Yehova hpe myit mada ai ni lamu ga hpe madu lu na mara ai. Haleluya. Yehova hpe myit mada ai ni gaw lamu ga hpe madu lu na re. Ndai ma hpe myit mada na, Yehova Karai Kasang hpe galoi ma myit mada na ai. Dai majaw na a sutgan, na a ja gumhpraw, na a hpaga lam yan mahkra gaw kadai lawm ra ta nga shaloi, Karai Kasang lawm ra. Karai Kasang lawm jang, nang ya na hta grau na awng dang na re. Karai Kasang a chyeju lawm jang, mungkan ga hpe myit madu lu na re. Kaning re ai ni, Yehova hpe myit mada ai ni. Dai majaw Yehova hpe myit mada ai lam gaw anhte a matu chyeju lam re. Yehova hpe myit mada ai lam gaw anhte a matu kabu gara lam re, awng dang lam re ai, shaman chyeju chyinghka re. Dai majaw ja gumhpraw hpe myit mada taw ai mung kaman lila re ai, anhte sutgan hpe sha anhte yu taw ma, dai hpe sha myit taw ma, kaman lila re ai. Rai timung, Yehova hpe myit mada ai ni gaw, mungkan ting hpe, lamu ga hpe madu lu na re, nga na mungga hta anhte hpe n-gun jaw da sai. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a asak hkrun lam hta, nang ngai lu ai, su ai lam yawng mahkra, grai kaja ai, grai hkrak ai, nang hpe Karai Kasang jaw da ai ngu hpe galoi malap ga. Dai majaw, ndai lu su na matu n chye ja gumhpraw hpe grai sha anhte myit mada taw ai, ndai hpe grai sha anhte ahkyak tawn da taw ai nga jang, dagam dala byin wa ai, dagam dala byin wa ai. Dai majaw, ndai hpe shaman ya ai, ndai hpe madu ai, Yehova hpe myit mada na Karai Kasang hta anhte manoi ai rai jang, nang lu ai sutgan ja gumhpraw yawng mahkra shaman chyeju byin wa ai. Haleluya. Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai re majaw gaw, dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, lam shagu hta, ahkying aten hta, shagu hta, anhte myit mada ga, kadai hpe myit mada na, Yehova Karai Kasang hpe anhte myit mada ga. Shi hpe myit mada nga ai ni mahkra na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga ga sadi gaw hpa baw da nga shaloi, lamu ga hpe madu lu na re. Haleluya. Karai Kasang a mying ningsang nga nga u ga. Dai majaw dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, tengman ai myit mada lam hte rau anhte asak hkrung hkawm sa ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai ga ngu na, mungga hte n ram mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman let, chyeju jaw nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman u ga.